Dengan nama Allah ni bertingkat-tingkat tuan-tuan, bertingkat-tingkat. Itu tingkat yang mula lah, anak-anak kita pun boleh Bismillahirrahmanirrahim, diikuti dengan doa lagi, tapi takkanlah kita sampai ketua ni sama dengan cucu kita. Malulah, cucu kita Bismillahirrahmanirrahim, atuk pun baca Bismillahirrahmanirrahim. Atuk dah umur 60-an, cucu baru 3 tahun, sama saja tarafnya Bismillah. Jadi sepatutnya atuk ni tingkatkanlah ke tahap yang lain, kerana Bismillah tadi dia bertingkat-tingkat tuan-tuan. Ada yang di lidah saja, macam budak 3 tahun tu di lidah lah. Macam kita ni tentulah ada lebih, datuk tadi tentu ada lebih. Selain di lidah macam cucu, dalam hati ada, ada ilmunya. Cucu tadi mungkin ikut-ikut saja, tapi boleh ditingkatkan lagi tuan-tuan, tingkat meningkat sampai kepada apa yang pernah saya sebutkan di sini, seluruh zahir dan batin kita ni sama-sama menyebut Allah, menyebut Allah. Bulu-bulu rumah kita, kuku kita, kulit kita, darah kita, daging kita, tulang kita, som-som kita, meliputi zahir batin kita ni kalimah Allah. Ini bukan ajaran sesat tuan-tuan, ini adalah betul. Ini tuan-tuan, satu buku, satu kitab yang baru lah, tajuknya Zikir Allah Allah, Jalan Menuju Hakikat dan Ma'rifatullah. Ini zikir Allah Allah Allah, sebut Allah tu, di dalam buku ni dihuraikanlah, macam mana kita boleh menyebut Allah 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 tu meliputi zahir dan batin kita. Zahir kita diliputi oleh kalimah Allah, menyerap pada kulit kita, daging kita, darah kita, tulang kita, som-som kita. Macam kain bila kita rendam dalam air itu serap dalam kain kita, tak ada pun bahagian kain yang tak kena air, tak ada pun zahir batin kita yang tak diliputi oleh kalimah Allah. Lepas tu nanti akan merebak seluruh kejadian Allah ni turut menyebut Allah Allah Allah. Tuan-tuan tentu pernah dengar qasidah yang selalu kumandangkan dalam Radio Ikim, yang menyebut apa? Astaghfirullah mimma siwallah wa kullu syai'in yaqulu Allah. Astaghfirullah mimma siwallah, aku minta ampun kepada Allah kalaulah ada dalam hati aku ni yang lain daripada Allah. Wa kullu syai'in yaqulu Allah, tiap-tiap sesuatu tu menyebut Allah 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 Allah. Jadi kalau tiap sesuatu sebut Allah, hati tak sebut Allah, dia minta ampun lah pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam buku ni ada tuan-tuan, ini tesis PhD yang baru diperoleh oleh penulisnya, Dr. Syed Khadrul Lutfi Syed Umar, dari Terengganu. Dia mengajar Universiti Terengganu sana. Jadi kalau tuan-tuan baca buku ini, insya-Allah adalah. Jadi kita berbalik semula, menyebut dengan nama Allah ni, dia berperingkat-peringkat. Mulailah dari macam cucu kita tadi, sampailah bila kita belajar menyebut Allah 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 itu, kita boleh terasa seluruh zahir dan batin kita menyebut Allah Allah Allah. Kita terasalah nanti seluruh makhluk itu sama-sama Allah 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 Allah. Kalau sampai tingkat itu dinamakan Sultanul Zikri, Raja Zikir. Tapi ini istilah saja tuan-tuan. Tuan-tuan janganlah kata ini mana ada Rasulullah ajar macam tu.
Tak ada ni, ini orang-orang sufi. Ya. Memanglah Rasulullah tak ada sebut macam tu, bulat-bulat macam tu. Tapi kaedah, ya, kaedah mengambil pengajaran atau kaedah mengambil satu iktibar. Iktibar itu pengajaran daripada Quran. Bukan mesti ada kalimahnya, ada lafaznya. Sebab itu ulama mengatakan al-i'tibaru bil makna. Pengajaran yang kita ambil daripada Quran, daripada hadis itu makna yang terkandung, yang tersirat dalam satu-satu ayat. Misalnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Ini ayat Quran. Ayat ini memerintahkan kita supaya kita ingat Allah di dalam hati kita. Wadhkur rabbaka fi nafsika, hendaklah kamu ingat, ya, dan sebut nama Tuhan kamu Allah fi nafsika, di dalam hati kamu. Dalam hati, tak ada suara, ya. Fi nafsika tadarruan, dalam keadaan hati kamu tadarru' kepada Allah, menghina, merendah diri kepada Allah. Wa khifatan, dan takut kepada Allah. Wa dunal jahri minal qauli, tanpa ada kuat suara, ya. Zikir khafi dalam hati. Bil ghudwi wal asal, sepanjang masa siang dan malam. Wala takum minal ghafilin, jangan kamu menjadi orang yang hati lalai. Jadi daripada sinilah diambil, merusi ijtihad orang-orang sufi. Oh, kalau gitu kena zikirlah Allah, Allah, Allah dalam hati. Biar hati itu penuh dengan kalimah Allah, tak ada yang lain. Bila hati itu penuh dengan Allah, tak ada yang lain, inilah dinamakan qalbun salimun atau qalbin salimin, seperti yang disebut oleh Allah dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kiamat itu ialah satu hari di mana apa juga harta ke, anak ke, pengikut yang ramai tidak memberi apa-apa manfaat. Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang salim. Diterjemahkan dalam bahasa kita hati yang sejahtera. Tapi ahli tafsir mengatakan hati yang sejahtera itu ialah hati yang di dalamnya hanya ada Allah saja. Macam mana nak ada Allah saja? Sebutlah Allah, Allah, Allah. Bila sebut Allah, Allah tu, yang lain daripada Allah dia akan lari daripada ruang hati kita. Kerana kita dah isi Allah, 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 Allah. Kalau kita bersungguh-sungguh sebut Allah, Allah dalam hati, yang lain tu akan lari, kena halau. Ya Allah, kita sengaja masukkan dalam hati dengan rahmat Allah, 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 Allah. Maka apa saja yang lain daripada Allah dalam ruang hati itu dia akan keluar sikit, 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 sehingga betul-betul hati kita hanya Allah saja. Itu qalbun salimun atau qalbin salim. Nanti merebak tuan-tuan ke seluruh anggota kita, merebak seluruh alam ini. Kalau dah macam ini tuan-tuan, sampai ke Sultanul Zikri, kita barulah dipanggil dengan nama Allah. Bila dah dengan nama Allah, baru nanti billah. Orang yang sampai ke peringkat ini dengan nama Allah, kemudian dengan Allah, ialah orang yang arif billah. Dan inilah yang saya terangkan dalam 2-3 kuliah yang lepas, ya. Orang yang berzikir terus menerus difanakkan oleh Allah, dikeluarkan daripada fana, diletakkan dalam baqa' billah, kekal dengan Allah. Bila kekal dengan Allah, barulah boleh dengan Allah. Macam kita ni belajar pun baru dengar,
Ini baru dengar dengan Allah. Mungkin pernah juga dengar dulu-dulu, tapi hilang.